Бу күннэргэ Аммаҕа кинигэ фестиваля буолан ааста. Улуустааҕы библиотечнай тиһик методическай холбоһуга тэрийэн ыыппыт дьоһун тэрээһинигэр Амма улууһун нэһилиэктэриттэн үөрэнээччилэр итиэннэ улахан дьон кыттыыны ыллылар. Билиҥҥи сайдыылаах кэмҥэ оҕолор кинигэни ааҕыылара олус мөлтөөтө. Маныаха оҕону кыра эрдэҕиттэн кинигэни таптыырга, ааҕарга үөрэтэр сыаллаах улуустааҕы киин библиотекаҕа үгүс тэрээһиннэр тиһигин быспакка ыытыллаллар. Биир оннук интэриэһинэй кинигэ фестивалын библиотека методическай холбоһуга тэрийэн ыытта. Түөрт күрэҕинэн ааста. Күрэхпит, икки күрэхпит заочно барбыттара, фотоконкурс уонна эссе. Онтон бу бүгүн, бүгүн икки конкурс буолла. Хоһоон ааҕаччылар уонна литературно-театрализованное представление. Сатаҕай орто оскуолатын алтыс кылааһын үөрэнээччитэ Адамова Лана букваны холбоон ааҕар буолуоҕуттан кинигэни сөбүлээн ааҕар эбит. Лана фестивальга хоһоон ааҕа кэлбит. Биһи хоһоон эттибит. Мин «Маленький принц» диэн Антуан де Сен-Экзюпери хоһоон эттим. «Человек-амфибия» диэн кинигэ баар. Кинини сөбүлээн ааҕааччым. Бу күн үөрэнээччилэр итиэннэ улахан дьон суруйааччылар хоһооннорун дорҕоонноохтук ааҕан иһитиннэрдилэр, айымньыларыттан быһа тардан көрдөрдүлэр. Мария Прокопьевна Федотова Нулгыныт Хороолу хоһуун диэн айымньытыттан ааҕа кэллибит. Бу Арктика сылыгар аналлаах диэммит. Ону үчүгэй баайтык выступайдаатылар, уопсайынан барытын наһаа үчүгэйдик баран эрэр. Олох. Аны билигин улахан дьоннорун балаана Суорун Омоллоон Сайсары диэн драматыттан быһа тардан көрдөрүөхтээхтэр. Дьэ ити курдук кинигэ фестиваля кыайыылаахтарын булан сыалын-соругун ситэн түмүктэннэ. Онтон тэрийээччилэр бу дьоһун кинигэ бырааһынньыгын үтүө үгэскэ кубулутан сыллата ыытар баҕа санаалаахтар. Тамара Бочугурова, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.